Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa Ulog Balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita o October 24 to 2023. Libre nga pagunting manicure, pedicure kag masay sa mga kamalaman sa Santa Barbara. Comelec Santa Barbara kag election stakeholders 100% mga preparado sa BSPE 2023. Oplan Kaluluwa Task Force sa Santa Barbara handa na sa Fiesta Binatay. Police Colonel Oxenio nagpagayon ka one-time daytime inspection sa Santa Barbara Police Station. DILG Region 6 naghiwat ng DepTalk amot sa paselebrar ka ika-32 ng Local Government Code Month. Duha ka Santa Barbara Mons gold medalist sa futsal. Relax kang bilog ang mga katigulangan pagbuha ka sa Citizen Center matapos magpagunting magpa-manicure pedicure kag masahe nga libre. Samtang may naman makahatag ka donations sa mga nagtanyag ka serbisyo. Summa ng mga kamalaman sa Santa Barbara ang naglasa ng mga baralya nga relasyon. Puntas karanungan kagaban pa sa talipapa ni Lola sa Tubuha Senior Citizen Center. Kung ang community activity ang hiwaton sa October 27, 2023. Ini ang sa pagsulong ka 2023 Alternate Filipino Week na may tema nga honoring the invaluable legacy of the Filipino senior citizens. Naghinuhadbad sa higay nun, ini ang pagpasidungog sa maayong mga binuhatan na ating pinanubli sa mga katigulangan na Pilipino. Libre nga pagbunti manicure pedicure kang masahe sa mga kamalaman sa Santa Barbara. Sinugay Election Officer 3 Glenn Gazo, 100% ang handa ang Comelec Santa Barbara at mga stakeholders sini ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Department of Education, Department of Interior and Local Government of the DILG, Municipal Treasurer's Office para sa nagapalapit nga barangay kag SK election sa October 30, 2023. Nagpatigayon man ang Comelec ka simultaneous nga o plan baklas apang sulok kay Election Officer Gazo, wala sila sang may nakita nga illegal posting ka posters o kung illegal size ka mga posters. Sa tamayara naman sila sang may nadawat ng mga reklamo kag nagpablate ng mga kandidato nga may mga takuling nga ginpang busy. Sa piyak nga bari, nagpasalamat ang Comelec sa mga tumuluyo tuod ng vigilante kag awareness sila sa pangampanya batok bakanay ka boto. So far, ang ilang pasalamatan ko, Ged, kag gina-congratulate sa mga kandidato sa Banwa Santa Barbara. Kang paglibot ko sang 20, why gid kami tinakita nga daw illegal, kag daw tanan daw haro sa proper nga designated common poster areas kag legal size. Although nagdan sa mga private properties, pero hindi ka na matandog, umabakla. So, may... Comelec Santa Barbara kag election stakeholders, 100% nga preparado sa PSKE 2023. Nagkaprepara na sa Fiesta Binatay mga katapok kaulan kaluluwa Task Force sa Santa Barbara ang hindi pabiling nga malinong kang masulhay ang pag-observa ka also state of All Saints Day. Ginapangabay ka ba nga hindi maglagta ka basura sa sulod ka patio tipunang kag-ibutang sa basurahan o kung magdala ka garbage bag. Ginapahibaluman sa mga pamilya nga may senior citizens ka BWDs na dapat nagbuwa ka karpa sa traffic management unit kung luyag idulong sila kasalakyan. Kag mayroon naman nga designated parking areas. O Plan Kaluluwa Task Force sa Santa Barbara, handa na sa Fiesta Binatay. Nagpatigayon ng one-time, big-time inspection si Police Colonel Jo Marie Guangco Oxenio, Regional Director Internal Affairs Service sa Santa Barbara Municipal Police
Station, Oktubre 24, 2023. Gimbang sikyan ni Colonel Oxenio ang mga preso, pasilidades, kag magpapatuman ka overall standard sa police station. Iyaman ginapilar ang pagmintinar ka kapilo ka detention facility. Mamatiyan ang iya bahaya. Sa atong kapulisan, is mag-adhere kita kung anong maging ang dapat nato. With regard sa detention atong PPCs, pag-maintain sa kung ano dapat nga para sa atong detention facilities. Even though bisa mas limiharang nga hindi pa na sa standard ng detention facilities, pero ina-maintain ang cleanliness, well-ventilated ang facility para sa nato. Police Colonel Oxenio nagpatigayan ka one-time, big-time inspection sa Santa Barbara Police Station. Ang sa pagsilabrar kay Kagkantay-2 ng Local Government Code Month, ang Department of Interior and Local Government o DALG sa iyong sais ang nagpatigay ka Virtual Development Talk sa Oktubre 24, 2023. Ini ang may temang Embodying a New Social Contract on Local Governance, responding to the challenges of the future nga nagatuyong itimong kang ipaalinton ang bagong mga practices gamit ang teknolohiya kag ang pag-design kung pagbago ka sistema sa paghatag ka serbisyo. Kaya sa mga talakay sa DevTalk ang mga automation in government services, mga suporta sa Sustainable Development Goals, implementation of e-governance in Asian countries sa Dubai. DILG Region 6 naghiwat ka DevTalk ang sa pagselebrar kay Kagkantay-2 ng Local Government Code Month. Nagpagutya ka pagpangimulaan ang Banwa ka Santa Barbara sa duwa ka estudyante ka Santa Barbara National Comprehensive High School na nakakuha kabulawan nga medalya sa pagkaka-futsal sa ginpasakupal nga National State Colleges and Universities Athletic Association na kung kuha agit sa Oktubre 1, Oktubre 6, 2023 sa Campus Tarlac. Inisanday diyan ka Steel Sipas kang Janelle Ray Peñol Yanap. Sila ang nakabatong kasangguniang bayan resolution sa Oktubre 23 na presentaran ni Mayor Doc Dennis Superficial, Municipal Administrator Alfredo Lasas, SB Member Neil Superficial, kag SK Federation President SB Member Clyde Octaviano na siya man ang nagdiwon ka ng tungod nga resolution. Duwa ka sa Tababaran Horns, gold medalist sa futsal. Kag ang muyatong natipon nga balita sa buong adlaw. Tigdudwa sa parang mga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Ininabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.